Hrơi anai jing hrơi năm khul đaŏ tal se hlŏm mơyang. Markô črăn 6, glông 30 truh pơ 34. Ƀing pô pơđar nao pơ jơnum tơm Yêsu Khua, hăng ruai kơ Ñu djŏp tơlơi gơñu ngă hăng pơtô laih. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tơm gih mơ̆n, nao bĕ hơjăn amăng sa anih hông kơdông, đah mơ̆ pơdơi biă, yua kơ hmâo lu ƀing pô nao rai, hăng gơñu ƀu hmâo ƀơ̆ng huă lơi. Hơnŭn gơñu đĭ sŏng nao pơ anih hông kơdông, dŏ hơjăn gơñu. Ƀuh gơñu nao, lu ană plơi pla thâo laih. Hơnŭn mơ̆ng djŏp plơi, gơñu rơbat tơkai pơƀuh ƀut hrŏm ƀơi anih anŭn, hăng gơñu truh nao hlâo kơ ƀing anŭn. Phrâo tơbiă, Yêsu Khua sa khul mơnuih lu lin, hăng Ñu pap kơ gơñu, yua kơ gơñu kar hơƀing đai triu ƀu hmâo pô kiă. Hơnŭn Ñu pơphun pơtô kơ gơñu lu tơlơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai sĭt yơh ta hmư̆ sa črăn ơi Markô čih ruai glaĭ kơ tơlơi Yêsu Khua pơđar ƀing 12 nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak kơ djŏp anih, djŏp plơi, djŏp jơlan. Gơñu mă bruă lu yơh. Yua anŭn mơ̆n tơi, Yêsu Khua laĭ brơi kơ ƀing 12 anai kiăng mơdơi biă. Ĕp anŏ anih hông kơdông anŭn. Yêsu Khua anŭn mơ̆n ăt nao sa anih hông kơdông hăng iâu laĭ hăng Ama Ñu. Yua anŭn yơh, amăng mông Ñu pioh lĕ mông iâu laĭ anŭn, lu ană plơi pla tôm pơƀut sa anih hông kơdông anŭn. Tơkĕt tơkeng yơh, kiaŏ tui Yêsu Khua. Yua anŭn Yêsu Khua ƀuh ƀing ană plơi pla lu đơi. Yêsu Khua tơbiă hăng lăng kơ ană triu hrup hmâo ƀing pô kiă. Yua anŭn adơi amai adơi ayŏng, mă črăn hră hiăp ơi Markô čih anai yôm phăn biă. Ñu laĭ kơ ƀing ta, ƀing ta hrup hăng ƀing 12 čô anŭn mơ̆n, Ama Adai ruah laih ta kiăng kơ hmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ abih adơi amai adơi ayŏng ta hlơi ka ƀuh Yêsu Khua. Wơ̆t kơ ƀing tơm ƀuh laih rơdu rơmuăn, kơƀah mlư, lu kơ rơmô. Yua anŭn yơh mă tơlơi hơdip ta pô adơi amai adơi ayŏng ah, ta pơmĭn yơh amăng tơlơi hơdip ta. Yua kơ hmâo tơlơi gun gan lu đơi amăng tơlơi hơdip. Ta nao pơ Yêsu Khua sĭt nik yơh. Hrup hăng ƀing 12 anai, ñu ƀu thâo mơdơi ôh tơlơi mă bruă ñu. Wơ̆t kơ ƀing ta anŭn mơ̆n, ta mă bruă kơ Ama Adai ƀu hmâo tơlơi mơdơi ôh. Yua hơget anai? Yua kơ tơlơi bruă mă Ama Adai anai ñu yôm phăn biă, ƀu djơ̆ anŏ ƀơ̆ng đŏ huă anŏ trơi ôh. Tơlơi mă bruă anai anŭn yôm phăn amăng Jua Adai ñu brơi kơ ta kiăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Yua anŭn yơh ƀing 12 anai ñu mă bruă hrup hăng ta anŭn mơ̆n. Ta pơhmư̆ brơi kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta hrup hăng anŭn mơ̆n. Kiăng kơ ta hmâo pran jua hur har hơdip hrŏm hăng Khua Yang Adai. Pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing ñu. Ƀing ană triu ta anŭn mơ̆n, hrup hăng Khua Yêsu čung ba ta. Bơni adơi amai adơi ayŏng. Kâo anŭn mơ̆n, kâo mơnuih lu soh sat biă mă. Yua anŭn yơh, kâo triăng pơ hrơi pơ Khua Yang Adai rĭm hrơi, kiăng kơ Khua Yang Adai pơtlaih brơi tơlơi soh sat kơ kâo, kiăng kơ hơdip hiam klă amăng tơlơi hơdip kâo pô truh pơ hrơi tuč rơnuč. Yua anŭn yơh amăng ƀing 12 čô anai, hơget ta hmâo pran jua hrup hăng ñu hur har ôh, ta hmâo wơ̆t pran jua ta đơ sĕt hrơi duah bơni pơ sang Khua jơnum ta anai. Tơm ta bruă ta mă yôm hiam anŭn ta ƀu čơkă mă ôh, tơm ta duñ mă. Tơm bruă anŭn sat ƀat ta ƀu kiăng anŭn ta mă. Yua anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng, ta ƀlŏk glaĭ kơ tơngia ta, ta dơr glaĭ, kiăng ta mưn mă drơi jăn pran jua ta pơkra glaĭ mă tơlơi hơdip ta pô, kiăng mă bruă Ama Adai. Yua tơlơi bruă mă Ama Adai yôm phăn biă, djŏp mă črăn hră hiăp Ama Adai ñu ling kơ čih klă hiam biă. Yua hơget? Yua Yêsu Khua phun akha kơ tơlơi hơdip ta. Sang anŏ hlơi pô ñu anŭn brơi tơkă mă Yêsu Khua amăng anih sang anŏ ñu prŏng prin hloh kơ abih bang. Sang anŏ anŭn yơh ñu rơngai, ñu mơak, ñu jơhul. Yua anŭn kâo mưn mă tơlơi hơdip kâo pô rĭm hrơi. Mông kâo mă bruă kơ nhà nước anŭn kâo aka ƀu hmâo rai, rĭm hrơi juh đôč kâo rai. Dơ̆ng mơ̆ng kâo mơdơi anŭn jing kâo rai pơ anai jing sang anŏ kâo pô yơh. Tơlơi hơdip kâo pô yơh. Kơƀah ñu kâo ƀu dưi hơdip ôh, yua dah ñu brơi kâo tơlơi hling hlang mă tơlơi hơdip kâo pô ru laih, kâo čơkă. Yua anŭn adơi amai adơi ayŏng ta, ta gưt kơjăp khăp kơtang Khua Yang Adai ñu brơi kông ngăn kơ ta hluh kơ anŭn. Bơni kơ abih bang, bơni kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng ta.